Está geladísima, eh? Empecé a cantar porque me saliu dos collóns. Así de claro. Cal foi a primeira canción que compuxeches? Fun a par de campo. Va! Empeza. Conta. Un, dos, un. A vertiña de pernas. Quedamos claro onde fun? Fun a par de candé, fun a par de candé, fun a par de candé, fun a foder. Fun a foder. Ande fo, ande fo, ande fo, ande fo, ande fo. A par de conde. Salínme da alma, eh. Como te decidiche por cantar punk?